Into endifuna ukuyenza kulena ividiyo ndifuna sicinge ngomahliko phakathi kwe-line segment kunye ne-line nayo ne-ray. Ukuba uyakhumbula ke, ezi zinto besesithethile ngazo ngaphambili kwividiyo egqithileyo. Ezi zinto ke zizinto ezizona zona kuthethwa ngazo kakhulu kwageometry. I-line segment ke yona ke ngulo mgca abantu abathetha ngayo kwiimpilo zethu zemihla ngemihla. Lo mgca wona ngumgca otsolileyo ongekho gosogoso, onendawo aqala kuyo aphele kuyo. Into ewasiyibize kwi-segment ke yile yoba unale ndawo oqala kuyo aphinde abe nendawo aphela kuyo. Ngoko ke ngokwegeometry kubizwa ngoba yi-line segment lo umgca. Ngumgca ohamba tsolileyo ongenamagosogoso, ubizwa ngoba yi-line segment. Besenditshilo ukuba yi-segment kuba inendawo eqala kuyo ibe nendawo ephela kuyo. Yona ke ilayini lena kwageometry wona ngumgca nawo o-straight. Umahluko ke wona ke awunandawo uqala kuyo nophela kuyo, uqhubekeka okokoko macala lona umgca. Ngoko ke ilayini ingabonakalisa kanjeyana, ibe ne-arrow macala ukubonisa ubana iyaqhubekeka ayipheli. Nantsi i-arrow ebonisa uba iqhubekeka kwelaa cala, nantsiya nenye ebonakalisa uba iqhubekeka kweli cala ukuya ezantsi, nantsiya yona. Ngoko ke lona umgca ucacile uba asidibani nawo kwimihla ngemihla, ngoba kwamna zange ndadibana nayo into ehambahamba oko oko ingapheli. Kodwa ke kuba sikwamatematiki siyakwazi ke ucinga ngento enje kwageometry, into engapheliyo. Yona loo nto ke leyo ngumgca kwageometry, yilayini. Yona ke i-ray yinto ephakathi kwazo zombini, i-segment lena nelayini, ngoba inendawo eqala kuyo kanjengesegment, emva koko iqhubekeke ingapheli kanjengelayini. Nantsiya ke sizobe i-ray yethu yaqala iqhubekeke sibonise i-arrow enye ukubonisa uba ayipheli kwicala elinye. Emva koba sigqibile ke ngoku le nto, masizameni ukwenza imizekelo yakwaKhan Academy. Sizokubona na uba siyakwazi na ukuyibona kanye kanye umahluko phakathi kwe-segment, ilayini ne-ray. Masenzeni ke nemizekelo. Nankuya siwuthatha phaya, masilindeni. Okay, nanko ke umzekelo wethu. Sinikiwe ke ngoku, nantsiya into esinikiwe. Yintoni le nto? Ine-arrow macala ke, into ethetha uba loo nto ayipheli, iqhubekeka macala oko oko. Ngoko ke leyo yilayini, nantso ke yilayini, impendulo yethu iyinyani. Masize kwelandelayo. Nanko omnye umgca, siyawubona nawo une-arrow macala, ithetha okoba iqhubekeka oko oko macala, nalena yilayini, nantso ke. Siphinde sizeni kulena ke ngoku. Apha ke ngoku siyabona uba sine-arrow enye, into ethetha uba iqhubekeka okokoko kwelaa cala, kodwa ke inendawo eqala kuyo esiyibonisileyo. Ngoko iqala apha iqhubekeke oko oko. Uba uyakhumbula ke besithe yi-ray lena, nantso ke i-ray yethu. Masijongeni ke ngokuba impendulo irayithi na. Nantso ke ilungile impendulo yethu. Masenzeni omnye umbuzo. Lona ke yona le inendawo eqala kuyo ibe nendawo ephela kuyo. Ungabiza noba yeyiphi na, uthi yindawo eqala kuyo okanye ephela kuyo. Yona ke ayiqhubeke koko koko, ithetha ukuba loo nto la yi-line segment ke lena sigqiboyenza apha. Nantso ke. Ndiyathemba ke ukuba le mizekelo ikwenze wacacelwa umahluko phakathi kwe-line segment, ilayini ne-ray. Enkosi.